Saya contohkan di beberapa perdebatan ulama sing kita istiadat kita orang ini ngono sama rasa tersinggung ini ilmu sama arah berdoa juga takut dengan orang-orang masalah itu bukan itu yang orang jelas bener salah ini orang-orang apa masalah fair jadi jelas yang pengadilan yang pengeras tapi aku boleh aku suara korona saudarane aku nen rokok itu wae beda kelas artinya ubek nganti swarga kelas 2 lah iku nek ora ana tenan lagi golek ini neraka monggo iso wae swarga kelas nopo kelas tendak semuni ra ono ayo repot niki rumah tenan niki boten nyindir biasa mau niki ilmu Jabir bin Abdillah itu minat sabiqin al-awwal. Jabir bin Abdillah termasuk minat sabiqin al-awwal. Bahkan sahabat Jabir ini yang menangi Sayyid Muhammad Bakir. Jika tenenten sahabat sesepuhe Sayyid Bakir itu rampun putune Muhammad bin Ali bin Husain. Ini dia misalnya ini al-Abidin Ali wa bin Bakiri khairi wal imam as-sadiqin hafid. Berarti kan Sayyid Bakir itu jenis Muhammad Bakir bin Ali bin Abidin bin Husain. Padahal Husain itu putune Nabi. Sayyid Bakir putune Sayyid Husain. Berarti ben Nabi ramun generasi pinten? Rasulullah, Fatimah, Husain, Ali bin Abidin, Sayyid Bakir. Generasi kelima. Ini Jabir menangi, ini sepuh banget. Ini Mustafa Jingga itu bener aku arif dan pertama kelas didikan pulau pertama tak didik bener-bener pulau jam dari beda itu aku malah raro pulau ini buatan ngerti yang malah Mustafa nah kalau saya itu lama tidak punya kepentingan menyebut tertentu karena didikan itu mulai dulu kados kula misale salat nganggo serban rida. Mboten ini cara fikih sepakat sunat tak nganggo rida. Mboten fair jawab sunat. Jadi Mustafa sunat. Jadi kan sunat. Sunat. Terus cari Jumatan ke nganggo minyak sunat. Sepakat. Nggih, sepakat sunat. Jabir bin Abdillah itu menangi periode tabi'in. Tabi'in orang setelah sahabat. Generasi tabi'in di Irak, di Kufah, di Kufah, di Basra. Itu tiap sholat itu serban. Yang nganggo petu kaji terus ugel-ugelan. Cara mereka mana kan? Sing dihubung-hubung apa? Serban. Nana sing dikalung none kudu. Lho ora jawab ae. Kejelas, itu hukum. Napa? Serban. Masih ora tau nganggo bingung. Kalau sering bilang ketiga ini, Gus berkati orang kudu putih. Aku mari pas sowan Kanjeng Nabi Rodo keturunan ireng, jadi keterusan. Jadi kalau kaji itu ya keturunan ireng nanti mulai, jadi keterusan. Tapi kalau kapan-kapan keturunan putih, kapan-kapan. Kalau orang keturunan ini sering, kalau nggak nanti tak keren. Kemudian kiai wong alim kadang orang keturunan, kalau kaji malah keturunan tak oleh. Artinya ono ibadah sing keturunan wae ora oleh. Artinya orang keturunan yo ora F, lan ora keturunan F, wong kaji ora F kabeh. Wong ora ono apa? Cuma ana umume wong keturunan pas ngaji yo keturunan ora, umume wong ora yo ora biasa. Rasa dicuro apa? Barang ora kok geger wae utuh wae biasa. Nah, saiki kowe nganggo rida iku atas nama sunah Nabi apa krana kelar tuku? Mun jawab pun sita-sita ben kulo cerdas. Krana sunah Nabi apa krana kelar tuku? Mboten jawab. Sunah Nabi lan kelar tuku. Ana tambahane lan kelar tuku. Lah niku tiyang sak Irak niku salat serbanan kabeh nganggo ugel-ugel. Jabir niku beto serban gitu. Serban dibeto, ugel-ugel ge dibeto, pas ning masjid klambi dicoplok, serban dicoplok, dicandang. Terus sholat sarungan citok dicandang nonton mriki. Lha Jabir. Dene sahabat. Sarungan citok di kabeh yang kuno sing larat. Dicangcut terus dikalek nonton nopo? Gul. Wes nemen elek. Akhirnya tabi itu bisa-bisa. Wong alime ngono, kok ngono kelakuane. Bukankah dia tahu kalau rida itu sunnah Rasul? Bareng-bareng sholat Jabir nyejar. Rata-rata lama tenan nemu. Amdan. Wah, akhirnya do kumpul kabeh. Talo dina. Kowe marani aku. Kowe apa tak kok? Ya sahibah Rasulillah. Jenengan itu sahabat Nabi kan tahu kan kalau rida itu sunnah. Kenapa Anda sholat dengan berpakaian demikian?
Dari Jabir. Saya melakukan ini amdan liyaro al-ahmak misluja. Aku melakukan ini sengaja ben wong duwe to ben kok kowe roh. Nah dan ahmak itu sak ndure pintu. Jadi itu jadi lumayan. Ahmak itu pintu campur kacau jadi rokok ahmak. Dimaki-maki Jabir. Aku itu sahabat Nabi, menangi Nabi salat yo ngene iki. Salat itu nganggo sarung dicancang, aku menangi. Kowe nganggo ridak ngene iki ora krana sunah rasul, perkarane kelar tuku. Terus ini nangis, wah iku sing mari haru kula Jabir mulai nangis. Nah ana mayit iku bungkuse kafan iku utuh ta ora? Rapet ta ora? Dirapet ya Jabir. Min roksihi hatta rijlihi dah sampai sikil nggih. Nangis Jabir. Aku dhisik bungkus Hamzah. Ahabbun nas ila Rasulillah. Iku kaen ra cukup. Tak tutup no sirahe sikile ketok, tak tutup no sikile sirahe ketok. Sampai Nabi ku nangis. Apa Nabi raro anu tutupi rapet itu wajib. Tapi ana sing dienggo. Akhirnya Nabi ngutus sirahe ditutupi, wa wara itu rijlahu bil ikhsir. Akhirnya sikile apa jenenge? Rijle sinten Sayyid sinten Hamzah. Niku tak tutupi ikhsir, tak tutupi suket mbek Nabi. Jadi sunah Rasul orang ini, sunah Rasul yo marate bareng. Jadi ke sunah Rasul sempurna ini perkara ini kelar tuku. Ke sunah Rasul sing marat rawan kan. Lha tak jarak kamu gelap dingin iki. Mau wangi kabeh tapi. Dibandingkan itu tadi, kita sepakat kan kalau ngapani mayit itu rapat. Tapi saya Hamzah amur Rasulillah pas dikapani. Tak ditutupi sirah ketok sikile, ditutupi sikil. Ketok sirah. Terus cerita sahabat Bilal nak sholat iku klambine mau loro mesti ora jamaah ping pindho mergo klambine lagi teles. Terus diceritani sahabat sing kadang-kadang ora jamaah mergo klambine rong garing macam. Sekali. Akhirnya dia cerita. Mulane kena anggo pakaian lengkap. Yo niati sunah Rasul lebih syukur. Terus mbok anggap nyalahno wong liya mergo ora sunah Rasul. Baru iku ora ono sing serbanan, ora ono sing dibahas. Lah lucune bareng wis 3 wulan mbok pira ras nek Jabir salat serban. Dene yo ora kepengin sunah Rasul mati yo ora kepengin dene. Tapi yo ora kepengin digo gagah. Aku sepenak. Lah nek kula niku yo ulama tapi yo nganggo kemudian kadang santri kula luwih gaya di bangku. Kula sering ngurian ngajine muen A sampai Z niku santri kula. Pidato apa nggih serbanan nggih. Kula nggih. Lani kula yang kesunatane ra teko pengajian. Mergi engko pising pidato mriyang bukan. Ora kok kula anti pengajian mboten, nek pidato ana mriyang. Enggak nggih sudah daerah kula takokane teman iki to, Gus Pak ra mboten nanti ra. Oh, gempon akan kula purun. Ada wong kok dianggap musibah. Oh, kurang ajar. Sing cerita kula panitia niku. Lu cukup takokane jenenge ra beto. Ra becep nanti ra ono pengajian niku mboten nanti ra. Oh, gempon purun. Mikir man, kena opo. Jadi pengajian ya nanti dengan duki gitu, kina kulon kesunatan betul. Jadi istihad itu penting. Jadi jangan kira kita sepakat ya rida itu sunnah, nganggo serban ya sunnah. Tapi piye wae plus karena kita kelar tuku. Mungkin umat Islam orang Afrika, orang-orang sing jamu ibu june men mikir tuku beras, mikir nyaur utang, iku ora kober tuku serban. Itu umpama Rasulullah ijek nate ngampai sholat ala wong fakir bahwa cara itu juga sah. Dan Jabir menyaksikan itu, aku menyaksikan Rasulullah nak sholat itu sering disobin wahid. Perkara ini ngeregani sahabat sing ra kelar berpakaian penuh. Nah, bila ini penting ya. Jadi jangan kira nawi sunah Rasul itu banyak. Sing jelas sunah Rasul pantangane sitok, sing penting ojo maksiat. Ya sing penting ampun apa? Maksiat. Misale buka aurat itu jelas enggak. Itu jelas kan dawuh Sayyidah Aisyah dan itu musma'aleh. Ma khuyira Rasulullah baina amro ini illah taro aisaruma malam yakun isma. Rasulullah itu enggak pernah dikasih dua pilihan kecuali memilih yang termudah, yang paling gampang. Asal itu udah sampai dosa. Paham jelas ya, makhuyira Rasulullah bina amro ini napa illah taro aisaruma malam yakun isma.
Faida kana isman kana abajan nasi minhu. Tapi sekali itu dosa, Nabi itu orang paling menjaga. Tapi asal tidak dosa itu Nabi biasa. Wong sampai Imam Syafi'i tahu sewengi ora turu. Imam Syafi'i sing kondang, Imam kita sing kondang tahu sewengi ora turu. Gara-gara maca hadis dene ra nemokno sarahe. Wong hadise mengene, ya Umar, ma fa'alan nuhur. Ya Umar, ma fa'alan nuhur. Nuhur itu mana empreng. Jadi kanjeng Nabi itu akrab dengan Anas bin Malik. Anas bin Malik adalah Nabi umur 10 tahun. Anas itu dulu lipo jenenge Umar. Ini Imam Syafi'i gak roh, makanya zaman itu dia orang pinter. Tapi wis imam, niku. Mergo dene roe kan hadis-hadis serius, roe hadis-hadis semua serius. Hasil Imam Syafi'i ini cerita ulama. Imam Syafi'i itu kan yang dididik coba Ahmad bin Hanbal. Niku putrine ora trimo, gara-gara Ahmad bin Hanbal ku apal 54.000 hadis, 54.000 hadis. Musnad Ahmad itu kan sampean tenan. Gen kula 14 jilid, yen kula tumbas 2.700.000. Pinten 14 jilid. Bukhari itu namung 16.000. Niku mawon buak mukarrar mau 4.000, Muslim sekitar 6.000 karek. Niku wae kira apal musakmu. Dan kula Bukhari tengah apal. Lalu agak bijak debat hadis itu kalau tantang, gak apalah hadis biro. Orang urusan sombong, agak level itu repot. Mengartai Nawawiyah apa nantang? Ibu yang kalahnya, betul apa? Tidak, hadis itu memang harus ada pembanding. Saya itu setengah apal sama Bukhari itu karena saya seneng cara membandingkan. Misalnya begini. Ayul Islam khairun ya Rasulullah. Nabi kadang jawab serius. Ya man saliman muslimun min lisanihi wa yadihi. Islam sing apik pokoke wong sing cangkeme tangane ora ya ora glathaan, sing ora ngrugekno mulya. Tapi kadang Nabi ditakoki ayul Islam khairun ya Rasul. Kala tut imut to ame soal mangan bareng-bareng. Lan kabeh kiai seneng mayuran. Kadang Nabi takoki, Nabi Islam sing apik piye? Pokoke mangan-mangan. Dan itu hadis sahih, tut imut to am. Jadi Nabi kan tut imut to am batakraun. Makanya banyak sahabat kalau bijak. Ayo ngaji warai riwayat Nabi sing mari akhirat ora mangan-mangan ae yo ibadah. Perkarane Nabi tahu jawab tut imut to am. Tapi keterusan kiai saiki seneng ngemi, seneng nyate lha iku ora. Tapi klirune kiai saiki ora ora hadis iku, berarti krana wetenge kan. Lah nek sing krana hadis iku kan krana ibadah. Lah nek sing rong-rungu iku kok wis marung terus. Krana wetenge lha iku sing mari kliru kan. Tapi jog ngaji iki bener meneh. Mergo ilmu iki, mergo apa? Walhasil Imam Syafi'i niku nate nginep teng daleme Ahmad bin Hanbal. Nginep pun cincang mbek putrine. Bareng cincang kandian boten enten jeding. Dadi ngarep kamar Imam Syafi'i diskeni sak mandi wis sak. Cara mriki ada nebak dadi bau-bau. Sing jatah diangkat itu. Hebat, hebat. Nah niku nau digo wudu bar salat isya wudu pisan tok. Ya ora salat sunat mung paham lah. Nanti itu sama terhambal biasa. Nak bengi salat 300 rakaat. Mulan putrine ra trimo 300 rakaat kok bisa nyewong rakaat. Aku ketel lungguh. Hari ku nyekel bathuk mlebu kamar meneh. Soal aja saya putrine tambah yakin kalau bapak tamu menghormati orang ini itu keliru. Tetakok. Ya abadi lima ga alum tasyafi. Kok jenengan mulya Imam Syafi'i nganti koyo ngono. Kula roh tenan kelakuan iki. Bengi ora salat blas. Kok melokat. Melokat lagi. Akhirnya Imam Ahmad gak kuat saya takut. Ya takut. Ya Abdillah undang ya Abdillah. Biasanya wong nek Arab dadi abu-abu itu. Mbok jenenge sapa nek ning Arab abu sapa. Macam niku istilah kuno. Riyen nek wong undang Imam Syafi'i ya apa? Abdillah. Wong undang Rasulullah ya Abdul Qasim. Macam ada Arab. Mulane Abu Hurairah ya Abu Hurairah padahal jenenge Abdurrahman bin Fakhr. Tapi wong undang napa? Abu Hurairah ya Abu Amrin ya. Kados Imam Sibawi lakopane ge Abu Amrin. Mulane Imam Alfian darani waza amrun naqal. Amrun naqal itu jenenge sinten Imam Sibawi. Dadi wong riyen macam iki.
Jadi wong Indonesia do katut jenenge Abu Sopo al Indonesia ku katut-katut istilah Abu, istilah apa? Jadi Mustafa ya Abu cara. Mboten ya itu. Nah itu istilah ya Abdillah. Itu kenapa? Jadi Imam Syafi'i aku suwengi iku mikir, kenapa sak Rasulullah kok ngendikan ya Umair mafa'alan Numair. Ya Umair mafa'alan. Akhirnya dilacak lagi ketemu. Umair niku adike Anas niku. Dia manuk emprit mati. Nangis tiap Nabi rono pun nangis ditakokno kenapa emprit kuwi mati. Lagi Nabi ketemu nganti gede takok ya Umair mafal. Manuk saiki opo? Manuk umku saiki lagi ketemu ternyata itu guyonane Nabi mek cah cilik. Baru jeneng manuk cilik mulane tasbir. Sing duwe cah cilik mulane jeneng apa Umar. Wong Arab agar tasbir di ana to wonten fuail. Paham ya? Misalnya ahlun ya buhailun. Paham ya? Ya Nabi seneng guyon. Sebab itu Ibnu Hajar al-Asqalani sing nyarai Bukhari. Guyon niku ora kok rukhsah. Fale satil muzahah sunnatu rukhsatin, tapi sunnatu tibae. Guyon ku asal gak bodoh niku ora kok sunnah mergo rukhsah, tapi sunnah mergo ngikuti Nabi. Kalau Nabi akan ketemu caci itu tengene Bukhari karena Rasulullah idzal taqal ilman yudhiku. Pokoknya tiga ibu cah ibu guyu. Au yumaziku itu tidak guyu. Mana nih kalau tiba disebut wayam zahu wala yaqulu illa haqqan. Nabi ku ya guyon, wayam zah, yamzah itu guyon, nizah itu guyon. Wayam zahu wala yaqulu illa haqqan. Yuhibbu wa ta'ala wa yardo. Ini yang kalau nanti cerita bolak-balik tembung-tembung paling masyhur cerita Nabi disowani tiang sepuh. Bareng tiang sepuh kesusu mulai dari Nabi, bah rasa kesusu mulai kok tak tumpakno anake unta tak silai unta kula, tapi anakan dari Nabi. Bareng wae mulai, tiba ana unta tuwek, ya unta tuwek. Ya rasa kok unta tuwek dari anake unta, maca tuwek ya anake unta dari. Untung Nabi ngendikane ngono tok cara aku, mosok nak tuwek anak am aja ora. Ya Nabi mau guyon tok, maca tuwek ya anake. Lah cuma wong tuwa mau dipikiran jenenge anak iku cilik. Lah iku tafsirane dekne dhewe. Tapi nek cara ilmu hakikat masih onta tuwek. Anak unta. Lah iku Nabi. Dadi guyon tapi gak bodoh niku sing angel kan ra bodoh nine. Dadi wayam zahu tapi wala yaqulu illa haqqan. Guyon tapi gak bodoh. Makanya kalau orang memahami hadis atau satu hadis itu tidak mungkin benar. Karena Nabi itu ngendikannya berkali-kali. Akwal muqtadhah ya berkali-kali. Ini contoh yang masyhur, yang ini agak sensitif. Itu ya di bab nikah. Misalnya terkenal sekali riwayat bahwa Nabi ngendikan misalnya a'linu bin nikah. Waf'aluhu fil masjid. Wadribu biduk misalnya. Nak nikah itu umum. Misalnya Mustafa untuk iki umum untuk wayuan iki umum bujuk ketiga iki umum nara payu rapi nolak umum bisa jadi umum ahli ini ada mereka elan itu apa umum terus buat ribu itu nah itu tak boleh beda apa terbangnya nak mana kadruan itu sini itu tuh lontangan berapa itu tapi origin dari haram kita akhirnya korbannya nopo terbang. Karena tanggal iki ikut terbang itu panjang halal apa korbannya origin larang jompo nak orang kota kono. Ibu kiai nakal tak kok ngono jadi tak kok terbang panjang sing halal terbang tok apa korbannya origin larang. Lah. Cangkemmu tak kok. Lah aku ani ya modho kiai ini kan biasa muridnya anak buahku. Saya kan jadi kiai kalau Mustafa kan ya kiai tapi kan ya ora bener. Dene rasa kok. Buktine gampang. Coba origin murah itu kata hadiran ngaji origin. Berarti zaman terbang mergo origin itu larang. Aku lagi gue rabar-rabar. Iya. Ya udah bener ya orang sehat aja. Tak kok aneh ku niku sing halal apa mergo korban origin larang. Walhasil nak nikah ditabui terbang. Bon. Sehingga sahabat itu tidak punya nyali kecuali nikah itu di masjid dan diumumkan. Karena Nabi ngendikan. Suatu saat, ini kasusnya Jabir Malik. Jabir itu orang Arab itu orang kuat itu yang tambah itu. Dia muhajirin awal di Medina. Hari ke-8 atau berapa pokoknya ada sampai lama. Itu soal Nabi guya-guya.
Kok guyu-guyu nopo. Nabi ngerti ana asar sufra, ketara banget ana bar hubungan intim ketara banget. Wong Arab ya. Ini kok guyu-guyu nopo, Ben? Soalnya itu maksudnya seminggu sama mapan. Di sini kan mapan rawani rapi kan. Nah pas dia numpang rawani rapi. Walhasil dari Jabir, ini gue ya Rasul, kalau mau rapi, ini gitu, ini pasar. Mungkin ada yang pasar, rapi di pasar. Jadi rapinya rani masjid, yang pasar. Ya, tak ketemu nih, pokoknya. Dan rapi ya lucu tak aneh. Dikron am saiban ya Jabir, perawan tak rondo ber. Tapi saiban ya tak rondo. Nah itu jawabnya Nabi. Ini alasan Ibnu Hajar al-Asqalani. Kenapa guyon atau mula apa itu sunnah? Ternyata Nabi dawuh, kalau apa saya persis ngaten. Halla fikron tula ibuha tula ibuka. Nabi perawan lebih cek lucu ya. Dene iso beda kowe iso beda dene. Nah, produk ora duwe maksudnya Nabi. Malane nek wayo perawan nae mergo cek lucu tapi ra gelem. Tapi nek ora duwe lah iku mesti. Akhire ra wayo kan mergo pilihan loro ruwet iki wae. Perawan wae lucu tula ibu ka tula ibu iso beda kowe iso beda. Perawan tuh ana bakso wis. Cara saiki dijak PlayStation nggih. Rondo ora kalung, perawan ra pati. Artinya Nabi nganggep pentingnya nikah itu mula abah. Mbok yo kira rabi perawan nah iku iso guyon, mula abah iku iso guyon perawane. Itu saya praktekkan betul. Saya tidak tahu apa suatu saat saya punya prahara keluarga apa tidak saya. Tapi saya mulai nikah sampai sekarang itu belum pernah bahas belanja. Takut ibu jomblo. Dia tahu dia. Jadi belanja bodi dia tahu. Bojone ora tahu ane jalur duit, tapi ora tahu takut. Oh tak ada apa kertas duit cek urip berarti dia mangan. Gak apa. Ini mungkin naif ya, cara orang modern naif. Tapi itu yang saya lakukan. Jadi ya, nggak pernah saya ditanya. Terus berarti Allah SWT terus puji. Lah kok urip? Wong ora marep sebilo itu urip. Tapi itu kan kira guyu. Apane kok urip? Semua mau mangan arang-arang yo urip. Cara kok lucu ae maksudnya aku mbek kowe jam larat kok urip lucu ae to. Artinya urip ora usah nggo syarat apa sugih. Lah nek dadi syarat ora syaratno aku kuwi wae. Nek ora dadi syarat ora apa syaratno. Menyatani jek nombo urip. Nganti sakniki. Nggih secara umum nggih kula cukupi tapi tetep kula menghindari sing serius. Saya punya masalah banyak sebenarnya, mungkin dengan perjuangan, dengan keluarga, dengan tapi buat nanti kalau cerita. Kurang lebih, terus yang sira cocok jenengan tenang ya. Gak usah ada ini pangeran, orang cocok pangerannya pirang-pirang, pangeran tenang aja. Oke, sampean ora percaya maca teng Ihya, Nabi Musa pernah matur teng pangeran Gusti. Saya ini sudah nabi, tapi bangsa Israel yang iman saya enggak cocok saja banyak. Bu, gamel tiang sing iman mbek kula tetep kula danten. Jare gawe pangeran, kula cek apal taken. Hadza syai'un lam astafihi li nafsi, fa kaifa istana turu minka. Iku perkara sing aku ora ngalami kok kowe. Mesti kabeh wong sak donya tak gawe aku, sing lali aku ora cocok aku akeh kok kowe. Aku iku pangeran, kabeh wong sing gawe aku lu ora cocok aku. Pilih-pilih. Kok trimo kuwe sak. Maksudnya ya ada seolah atau fihi li nafsi aku pangeran ora kepen dicocoki aku wong kok. Kowe trimo nabi. Kepengen apa? Cocoki aku. Akhirnya Nabi Musa semenjak iku apa? Mulane dia dadi nabi kontroversi. Wis siap den ra dicocoki. Karena dia tahu takon pangeran dijawab ada seolah atau fihi apa? Li nafsi. Mergo sisi kebaikan itu sudut pandangnya macam-macam. Misalnya orang wong tua medit, alasan anakku ora tak manja ben sampean mandiri. Kados kula longgar be anak. Lah anak ra njaluk bapak ayo bujuk sapa. Sama-sama masuk akal kan? Sama-sama napa? Masuk akal. Lah hari tadi itu atrana cerita Jabir. Akhirnya Jabir ra piron. Malah Nabi sing diterangno. Ya Rasulullah, jenengan roh dhewe Abdul bapak kula mati pas perang Uhud. Niku ninggal anak wedok nu songo. Cili-cili ijek perawan. Lah iku nak kumpul bojo kula perawan bisa nak tukar. Nah rondo tak kan ngedusi kan jungkasi ngene malah tapi diterang. Maksudnya genteni niku terkait Nabi guyu. Asop tak ya Jabir pinter Jabir.
Jadi jangan kira ijtihad itu hal yang baru. Zaman Nabi Sugeng yang punya aturan nikah itu di masjid ditaboi. Ternyata Nabi membolehkan nikah pokoknya pas wae entuk ya nang gage wong macam. Mun ade rencana no, Mbak. Banyak kan orang nikah ada jadi mergo ngitung biaya resepsi. Coba nang ngitung biaya mangan nak kuat kabeh. Tapi nang ngitung resepsi ya meriang. Meriang di pisan wong gede resepsine tok ketok 50 juta meriang. Mulane sing sering gede resepsi malah dosa itu banyak membatalkan sekian. Itu ijtihad. Tidak paham gitu terus ngaji ini kalau niati tafarruq nggih dianggap rekonsiliasi ben Nabi sinten jadi Nabi Adam luar biasa sampai iblis itu dilaknati pangeran faktor ra hormat Nabi sinten nek kalau suwun nak sampean cerita eleke Nabi Adam mergo tau dosa iki terusno nganti ditobati pangeran summa ditabahu rabbuhu fataba alaihi wahada. Pada akhirnya Nabi Adam kan distatuskan istabahu rabbuhu, orang yang dipilih Allah. Coba cerita Nabi Adam salah terus mantek, Nabi Adam gelo. Paham? Paham ya Nabi Adam nopo? Gelo. Jadi terus Nabi Adam salah, terus disepuro pangeran diangkat jadi Nabi. Kue Nabi Dato ada mandek patalah toh. Sudah dituntut sinten? Terus kalau suwon tenan niki lewat kitab niki ben sampeyan ra salah paham. Jadi malaikat yang dalam inni ja'ilun fil ardi khalifah boten malaikat Jibril Mikail, boten malaikat napa fis sama. Tapi qabilatun minal jin. Ya qabilatun napa minal. Yang saat itu dianggap berkategori malaikat. Mana kalau maknane iku ya malaikat atau dianggap malaikat. Jeneng itu kan kali ana jeneng mergo memang jenenge. Ana jeneng mergo dianggap atau semestinya. Kados manusia darani khalifatullah semestinya apa mesti terjadi? Mestinya manusia itu khalifatullah fi ardi. Tapi nek sing nakal-nakal statusnya khalifah nopo pecundang. Itu berarti khalifah sing maknane nopo mesti. Mungkin Al-Fatihah. Alhamdulillah.